Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, guys, Tizukute pali kuzukuta pa za zomwe ayankhula abule President Chakwera ku Parliament pamene amatsegulira Parliament ndipo kuti nkhani zonse zinali mchizungu. Malube papezekabe mwayi kuti nkhani zikuzukutidwa mchichewa ndi tikhale pomwepo kuti timvere kuti zikuti bwanji kodi. Guys, thank you so much Malawian Cameras. mavuto osiyanasiyana amene anachititsanso kuti pena ndi pena akhale ngati kuti utsogoleri wavutirapo kwayambirira anakambapo za zina mwa mfundo zimene chipani cha DP chidatsatira zimenenso akuti zidachititsa kuti dziko lino lipezeka kuti lili pa mavuto komano awati kutha kwa nthawi ayisetsa kuti aonetse kuti nthambi zosiyanasiyana zapita patsogolo afotokozapo nkhani zokhudza ulimi makamaka alimi amene apindula ndi ndondomeko ya AIP anafotokozapo kuti 59,000 anafotokozaponso kuti kodi ndalimi angati amene akwanitsa kuti awafikire ndi ndondomeko zosiyanasiyana zotukulira dziko lino akambaponso nkhani yokhudza chigawo chakumpoto kuti akufunitsa kuti chigawo chakumpoto chimenechi chipite patsogolo anafotokozanso kuti boma la Kalonga linakhudzika kwambiri ndi njala ndipo anawafikira amenewa ndi chakudya komanso akuchita chotheka kuti anthu amenewa akukalonga akhale odzidalira afotokozaponso za boma la Rompi makamaka msewu umene umapita kuvwaza kuti ayo amene awonso akuyetsa kuti ngamake zonse zikhale ndongoso lake komanso akambapo nkhani yokhudza nyanja akunena kuti nyanja ndi amalawi komanso amalawi akunena kuti apindule ndi nyanja imeneyi ngakhalibe pali zina ndi zina zotsempana kapena zotsamwitsa ndi dziko la Tanzania koma boma lawo limakhulupirira kuti kukambirana ndi kumenenso kumathandizira kuti kuthane ndi kusemphana akambaponso nkhani yokhudza mwina Likoma Island kuti kumene kukhangati kuti kwa nthawi yayitali atsogoleri sadayang'anire bwino makamaka zamene dziko lino lingapindulire pachuma kwakhala kukutsalira mbali ya chitukuko kwakhala kukutsalira ndi afotokoza kuti akambirana ndi ena amene ndi ochita bwino kapena kuti amene amachita ntchito za malonda ochokera ku Germany komanso ena amene akuchokera mayiko dziko linoyo akutinga adzakhazikitsa ntchito zawo kumene ku Likoma kuti Likoma ayikhalenso yotukuka. Nkhani ina imene yaonekanso mu sona imeneyi ndi nkhani yokhudza manja amene anavutika ndi njala afotokoza kuti pafupifupi boma lilonse linavutika ndi njala imeneyi ndipo amapereka mafigala kuti boma ili anthu awanda amene tathandiza kapena amene tafikira ndi chakudya komanso amafotokozapo zokhudza iwo amene apindula ndi ndondomeko ya NIF akuti 1.6 trillion kwacha ndi imene yagwiritsidwa ntchito makamaka pothandiza ochita malonda amene anali oti akungoyamba kumene ndi nkhani zazikulu nkumanena kuti amayang'anirapobe makamaka nkhani yokhudza njala komanso mwina kuti kodi achite motani kuti akonze chuma cha dziko lino koma chinthu chinanso chimene ndachiona mnyumbayi nchakuti ambiri amene ali ambali yotsutsa boma sanabwere kuti adzakhale nawo pamene president ameneyo amapereka makamaka mfundo zake zimenezi ndi zinakhala ngatibe kuti amene alochokera mbali ya boma anali ndi gawo lalikulu chifukwa amati akalankhula amapeza kuti akukuwa ndithu ndi mphamvu komanso ena kumafotokoza kuti boma ndi lomweli chifukwa anakhala ngati kuti pa Chingereza awachita upapawa amene anali ambali imene yotsutsa so mwachidwe nthonera kuti Chakwera akwanitsa kuvomereza kuti panali mavuto komanso akwanitsa kuwunikirapo amene akuganizira zamene angachitire kuti dziko lino likhale ngati kuti lapita patsogolo. Koma kwambiri Dickson ndi menemo kufotokoza kuti President Chakwera watsiriza tsopano kuyankhula ku nyumba ya malamulo ndipo akuchoka malo ano kubwerera ku nyumba ya boma mukaona muzithunzimo anthu kutuluka ndithu mdipiti wa majaji aja oweruza milandu ku bwalo la likulu High Court Judicial tingoti ogwira ntchito ku mabwalo a milandu the judiciary nawonso ndithu ndi gawo limodzi mwa magawo atatu a boma mukudziwa kuboma kuli the executive imene makhala president ndi nduna zake kenako kumabwera legislature nyumba ya malamulo kenako timazabwera ndi the judiciary imene ndi akumabwalo a milandu kutuluka ndithu mchipinda chimenechi chimene mtsogoleri wa dziko amayankhula kuti nawonso akaone zina zambiri zakambidwa ndipo ife tinali pano kuti tikupatsereni chilichonse minute by minute of the president's
address, the national, the state of the nation address. Ndinafotokoza kuti tikhale tikubwera ndithu ndi akatswiri osiyanasiyana kuti nawonso atitambasulire atifotokozere zimene atolamo mu zimene President Chakwera wayankhula. Palinso ndithu akazembe amayiko osiyanasiyana tikuyembekezera kuti tikhale tikubweranso nawo pano nawonso atifotokozere. Iya kuti munthu utakhala kuti tinamba wani kudandaula mavuto athu ndi awa sikulina lake siungangotuluka munthu ungonati mavuto inde tili nawo koma mwina nthawi zina mavuto wawo tipangisa kuti tisaone zabwino zimene tikuchita ndeleloli tikuyang'ana zimene tachita bwino. That's very commendable. Chabwino pachiyembekezo chimene machitchula chimene machitika bala fresh limene limamveka kwambiri kunena kuti lifunika thandizo la sankha. So Malawi akamakhala kumayang'ana chilonda chimene ali nazo zikumupweteka pakali pano chimene chikufunika capsules athiridwe patipo pamenepo. So ndimayembekezera kunena kuti mwina takalumane kuti there's been drama yokuzana mafuta. Do you have a lasting solution kunkhani ya mafuta? Nkhani yokuzana ndi kusowa drama za kunja kupatula kunena kuti tikupanga zituko maboma moja koma tukaba these are critical issues that if not looked into properly atawapangitsabe chuma chithu chabe chidzigwa. What are we doing as a government? The rate at which we are borrowing ndalama zathu kuti mu 2020 4 trillion waza kumafika pano close to 16 trillion waza. Kodi tikupanga cha mtundu wanji kuti tipange 10 izizi kuti kachibaba komafuna kuti tizingokongolane. What are we doing? Ma expenditure controls kuti tikuchita mwa mtundu wanji. So sezija ndimayembekezera kunena kuti mwina by now because tikamamba za high cost of living tukamba za mine katunda kugwerera ndimayembekezera pakama measures ena ndi ena ma cushioning measures timane nacha kuti Malawi akulira kwambiri kuti between now ndikupita kutsogoloko taika chani chokuti Malawi asalire kwambiri. Mwana ngati bakhala very specific mention on these issues. So naona kunena kuti mwina kapena mene nasinzamu simnazive oyuka ndazulowera nthawi zonse tikukumbusa mavuto athu nkomatu kuzapena mayankho kuti tizilimba mtima just giving us hope kapena this time around tinenezoona kuli chisankho chokuti chiwinidwe. Sometimes you get one opportunity kuti wakumbuse anthu kuti kutheka muchipwirikiti mwa zonsemu simmaona bwino wanga. Today let me show you kuti I'm not as bad as probably you guys are projecting me, or maybe sometimes you're so clouded in the negativity that you fail to see the positives. So here is one chance to show you what I have done. Is that what you think is the thing? Kwambiri. Ndipo ntakhala pansi achitimonera limodzi for quite a bit of the speech. Nazane napo kuti ngamabuzi. Nazane napo nazane napo kuti kodi mwati zinthu zonse zikuchitika muno Malawi. All this stuff is happening. Pena pake you feel sorry kwa Chakwera kunena kuti mwinaso bomali si anyama anthu amene mwaika maudindo siyana kuti azikuthandiza amayi ambiri zimene ayankhula lero Chakwera mwina amangozimvaso ngati kuti kumadabwa kuti zikuchitika kuti kucholo ndala chionera kuti kucholo ndisindika my friend anavicha iniyo kumene kumanena kuti ile komandira mpaka ndifotokoza zimene machita kumeneko. So one part of me is saying kodi are we sure kuti ifeyo we have missed amala ife nditu we have missed ntchito zonse zabwino zimene Chakwera amachita kapena ndi zinthu zonena kuti facha humility mwina maziwa obusa kunena kuti samafuna kuti mkono mozi zimene ukuchita anthu mkono wina asadziwe. What is wrong? Kapena akutinamiza akamba za mega farmers amene athandizidwa ma districts osiyana. And I'm asking myself kunena kuti why should we have issues of food insecurity if we have all these mega farmers? I'm asking myself now kuti kumakosana even ma schemes onsewa chimanga kachikulimidwa mpunga ndi mbewu zonsezi ndi tikuvutika pati
Why is the food inflation going up? Mchifani mitengo ya chimanga yopita mwamba. Ina thought kunena kuti chimanga chikapanga flood pa market ndi kuti mitengo ya chimanga isika pansi. So I was asking myself, mwina mchifake chili yofunikira kusogolo kuno. Sana vote. Ifeso ngati bungwe la ya media. Tipite tisika fukula zinthu on the ground. And atichitira bwino fuati kandi script ya Sona. So this is district by district. Ndumakaona kuti this a president anapanga easy. If this is what we can verify, is zimetukuzika ikira, and the people on the ground are kuti motere. Komanso zachita cost ndrama yotani. Is it speaking to the budget allocation zachakacha athandiza kasambuyo kapena ai? In terms of going forward, ndikuona ngati this is opportunity missed. Opportunity missed because olomutamuza muntu zimene mwapanga. You cannot run away from the fundamental issues that are affecting life in the economy of today. You can't miss out in Kenya Mafuta. You can't miss out in Kenya ya Forex. You can't miss out in Kenya mitengo kukwera kwa zinthu inflation. You can't miss out those. Those are micro fundamentals. Zolina kuti zinthu zofunikira. Zolina kuti ngati kuti zomanga chuma komanso zomanga moyo wa munthu. So ndikuona ngati kuti anthu ambiri amene ali maganizo kuti timve kuti a president atiuza chani nkhani imene it has been a missed opportunity. Tiona mwina poti budget ikubwera koma in terms of the state of national address, those things are very conspicuous. Munamba mwapita kukwati mwina kufamile mkono ti munthu wina amene amayenera kuti akhale kumene koko kulibe andi ndikuonekera kuchakuonera kuti machita kuti sindinakuonera ndi kukwati pana anthu ena makhala very conspicuous. Forex inafika pamene poonekera pa mbalambanda. Mukakamba nkhani ya mafuta inafika poonekera pa mbalambanda. Mitengo ya zinthu inafika poonekera pa mbalambanda kunena kuti kungozemba osakambapo ndi zinthu zona zitafika mafunso kwa Malawi kwambiri. Abankuku uku kuli dokotala ukuli patient. Ne patient akumva litsipa. Ne dokotala kukhutisidwa kuti komatu asenda kubaya. Nakubaya panadolo. Nakubaya zina zake zimankhula morphine. Koma patient uja kuti nebe ndikumva litsipa. So doctor is satisfied kuti I have given you the medicine that I can give you. Is the problem kuti munthu litsipa lake sili kumva mankhwala kapena dokotala aliso kuna saa kuziwa mankhwala wenera kumpasa munthu. Litsipa vuto silitsipa mwina vuto ndi chala chakupasa. Where are we missing it? Where on one hand ena kubira napanga zinthu kwambiri nziko munomo. Ena tukuna tikuli zinthu zikuchitika kuti zela kazi zinthu zachitikadi. Tikakhala in the state that we are now. They should have been talking to each other. You know the aspect many were not related to kuti pachuda mameka farms. I mean yes kuchitika. Pachuda maskim. Yes. Now you would wonder kuti many say kuti by now mitengo ya chimanga ndo chimanga chimakota kulula chatsatsa chipa market. Mitengo ya chimanga sungafika 90,000. Zikhano kuti supply is high. Yeah, ndo tikano mitengo yetsikirako. Komano that's not the case as of now. If you go in the markets 50 kilograms bag of maize umafika mpaka 80,000. They are there about. Funso mina kunena kuti kodi doto akuona kuti akupereka handisa kwambiri koma patient akunena kuti ine zikukhanga kuti ndikuvabe kwa anthu bimo. Two things. Sometimes simatoka wrong prescription mukumpatsa mwina mankhwala olakwika patient iyo simunapeze diagnosis yanu simunapeze vuto lenini kuti munthu akudwala chani ndikumpatsa mankhwala olondola kapena fonakhala kuti simukumpatsa mankhwala olondola ndero how much tablets you give this patient azingovabe mwantu ndolero ndimafuna ndene kuti ndamba kuyamikira kunena kuti mina nena wayana kuti where it's due kuti kuchitika zonse akula let's clap hands kunena kuti there's development happening here komano zinthu zimene panopa chinthu chimene kuti ufuse Malawi kunja kuti tingotuka munomo tilowe pajina likonapa titenge microphone kuti zinthu zona banje ndziko muno sanena kuti mafamu sakumangidwa ayang'ana nkhani ya chuma. And unfortunately ena amanena kuti ukalephera kupanga manage chuma ndale zako ziona ngati zikuvuta. So pamene ndifanire ndiwale kunena kuti ma areas amene akuoneka kuti atha kugwetsa chuma chaboma atha kupanga soti Malawi ine mayo zimene zinyangalisana ziunika Chakwera mu speech yawo iyi chiyembekezo na chimene Malawi makhala chimakhala chepo kodi mitengo mene hapo chani pa mitengo ya zinthu haya sidamve bangonena kuti kwa ile kuti kodi hani ya mafuta
meta them, are we okay? Are we certain? Poti tasandi 3 minutes tiyamba ndochunga ya tiyambe ndinu muyambe nomaliza malizenda achunga. So atalankhula zonse Chakwera mukhulupirira kuti aphonya akanatha kukonza budget sona yawo yomalizayi kumaliza ndi banki pofunana kupereka ma solutions kumavuto akulu amene amalawa kutha kuwagwira osati kungwaona kuwagwira amene akunenera ochunga kuti mmene inafikira nthawi nkhani ya forex. There's no way we can have a sona osatchulamo kuti za forex zikuyenda bwanji titsana nazo bwanji. You have 1.5 minutes achunga so ali 1.5 minutes. Pamene paphonya ndikugwirizana ndi wayana kuti patsa chituko chimene apanga zofunikira limene atidziwa kuti 4 years zitaenda mtundu wanji. Komano Amalawi might not be too interested kuti zimene apanga mu 2020 panopa kuchoka panopa kuti kafika mu September kuti tikuvotereniso mukuti mutipangira chani, what hope are you giving us? So ndimapezera kuti tizinthu tazitchula papali, these are very critical issues amene kuti azitchule bwino ndiye mwina tiyembekezere kuti mwina akamabwera achitchula kupereka the budget mwina zita kukhalamo komano the sona imatha kupereka direction kuti mujeni mutokhala chani budget. So it's up to Malawians to judge kuti what have they picked from it. If you tomona mbali zina Amalawi satokhala kuti aonaso mbali ina. Ochunga munafunsa funso nena kuti kodi dokotala aunati koma ine nde ndayesesa patient akutire koma ndikumva kudwalabe chuchitika nchani. Ndamvapo ina anthu akumanena kuti pali matenda ena amene they don't respond kumankhwala awachizunguwa. Chiponde mbali ndabwerawo ku Mozambique. Matenda amene tikudwala msiko muno ndi matenda onena kuti olo kumanga scheme kuchitipa. Ndi matenda onena kuti olo nifa anthu 50 ndi kulandira 10 million kumwaza. Ndi matenda onena kuti anthu kumaona ngati kuti there is nothing what you are doing. Pafuna discipline abana. Discipline. Ino takumalizana. Pafuna discipline ngakhale mboma machidwe athu azithu. Tikamane no I heard him akwamba ndoti ndadula maulendo measures yes janjanesi. Abana zachitika kwakathaita libwanji. How much did we save? Panopa if we check mboma mukuntundako athuwa mmene akukhalira kamoyo kawo, are they sure he put this country in crisis yachuma? These are painful questions. Wina imakasina nduna ina nani nakuti tukupanga DPP, yes they messed, they have got their own share into what we're going through now. Komanda nakuti I don't know what he meant. Tukuvutika ndi mavuto sewa chifukwa tukubweza ngongole zimene DPP idakongola. Then kana kuti DPP I think mbe ageza mwana boma ina makambe 4 trillion. Yeah. Kuma as we speak ikutamanga 16 trillion. Mesa lumanga kongola kubweza ngongole. Kuduma tumaka kongola kubweza ngongole ndi namata ndi ndamanga zingati. That's the wisdom. So they're telling you tukakongola ndrama tukumba bwenje ili kumagwirira bwenje ili nde ili lakula kwambiri kuposa ndi magwirira licha zimene zidikire mu budget manamba la tuluse achitola ife taonera momwemwe mwambi wa gulugufe tamva a president Chakwera akulankhula sona yawo ya number 5 imene akunena kuti kufuna kutenga chitukuko kupita nacho patsogolo. Pali mafunso komanso pali mayankho amene wo ayankha mwina nkutheka mafunso alipo even mamakamba bo even za ndege zija amana kuti kuamva maichiti makulankhula you can still see kuti mwina padakalibe mafunso na kuti mwina zina azankha ndi Mulungu mwini wache. Anthu amana kuti misa kudatuluka malipoti so the reports are still failing to answer some questions. Iyo ndi nkhani ya sibulira of course yesu mano kwamba basiya so kankha Mulungu ndi yakuza mafuta ja ayi sio akamba za ndege. Kwa lero tisilepo mwepo ndithokoze a Jona Panguku chifukwa ndi mazi ayana chunga ndithokoze na chimenanga ndipo kwambiri maapozi alipomusa tabwera pano na half 9 this is 2 o'clock talimbana nako kulimbana kwa taona maskimu wose kwaloweza Malawi. Palepo ndeba msiliziro pa special kwa gwanje yathu imene timaunika State of the Nation address imene alankhula president athu adziko lino. Like, share, Malawian cameras, subscribe.